Tender shit and the full sand pineapple, we have five more a little amaro, yeta line share. The lower the chamber, ye area, so can at pathetic love to your lesson to sit up. If you are created okay, prove the one, suddenly, or you don't want to real more of your son and on. Peter Rodima, a true stemma. Wow. Now let's see where the Babel come. Brother, but the wooden shaped table showed the partnership no, so I for the attention to the back. I had the same for another. I should see. Now, yeah, concentrate and can. So, I compression to the outlaw, Tanjalo, Capio, Chapman. Can I never oh, Trawa, she also told the Yama, say and a dark Canada, to this way to Canada, then you can say down, say, I touch me on the way. After you, Fosia, yeah, obviously, it was also engineered to Dama, Canada. You see, it's well context. Secured by flexible steel cables. The bottom of the wall is going upward. Oh, no, you're not the canine. I have another movement. Same about that. I don't have to see a car. Have you sit up? Woman, you may have the branch. We have to Shama, Yan. Canada canine. Canada to the line of time. Go there. I don't know. That's what I am. I wrote the let's all take that's what I said. Timber construction takes carbon and puts it into our infrastructure. Putting building. No, switch on model. No, attention. Keep show I trying to and not your stressful. The IMS long can Chamati don't want. The other earthquake simulated today was California's Northridge quake, 6.7 on the Richter scale. Thomas Fudge, KPBS News. California gets earthquakes, which means that the building codes here have some pretty strict. Researchers put a 6-story lightweight cold-formed steel building through a scaled motion the shaking of the wall-braced building is the world's largest outdoor shaking steel frames develop ways to make buildings safer and disasters. The researchers are deploying drones before, during, and after earthquake simulations, as well as during fire tests, in order to map the structure and capture video of the damage. One of the big picture goals of drone research is to develop better methods to assess damage in buildings, bridges, and other infrastructure after an earthquake. The 6-story building's layout is designed to a multi-family residence. ဇိုင်းဆိုတဲ့ကောင်မှာကျွန်တော်က trim ratio ကကျွန်တော် 2% ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကိုယ့်ရောက်သတ်မှတ်တာ 2% ဒီရှာမှုပေါ့မှာတော့ drift က south level တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားရဲ့ဒီရှာမှု 2% အဲ့တော့ဟို performance တင်ပြီး sale လို့ပါလို့ 2% နေပြီးတော့ 1% ဖြစ်တော့မှာပေါ့ရွေးရှားဖို့အများကြီးခွင့်မပြုဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်က non structural element ကို design ဆွဲပြီးဆိုရင်ဒီရွေးရှားမှုကို
Malay local team are in a good share how can I out that's the rule and structure. That group, Genetic, just so that much. Or always with and the Mazayan through the top of the river, 10 years, then they take it. I'm not going to get off or the ball. Nelly, enjoy it. Told her, they are losing a pool out. What did you want to do? Something and how they took the ball. And grow out of Nelly, show up the other one. As a on the Ramu that I did, which are to head. Tell our head and I'll take out the matter. I don't know. That's it. I I'm Bruce Lafayette, I'm the operations manager over here. Not through Senate, situation, how much sense you don't know, check that out. I was going to platform here where we can build I've been one and replay 8,007. Hello, Senate, I'll have a gas station, you can only wide, G1, if we just see, don't know how much sense data. Alright, so now we're in the control room. This is the later banks. The pressure at 5,000 psi, which is roughly 156 times the pressure that's in an average car tire. So in each of these bottles, it's in front of them. We fill oil and we keep that oil at high pressure. Through the large red pipes out into the system, and that is what causes the Today we will explain what is a response spectrum and how we can use it to evaluate earthquake forces in buildings. In order to discuss the response spectrum, we need first to understand what is the natural period of a structure. If we push a structure horizontally, then we remove the acting force to allow the structure to vibrate freely. The time needed by the structure to make a complete free vibration cycle is called the natural time period. The value of the natural time period depends on the properties of the structure, mainly stress and stress. When the mass increases, the time period also increases. Heavy buildings vibrate more than light buildings. On the other hand, when the stiffness increases, the time period decreases. Short buildings are stiffer than tall buildings, therefore short buildings vibrate faster than tall buildings. For a wide single degree of freedom system, the natural time period is equal to 2 pi multiplied by the square root of m over t. Why are structures affected by earthquakes? If we have a very light building with negligible mass, and the building is subjected to an earthquake motion at the base, the building as a whole will move back and forth, following the exact motion of the earthquake, but no force is generated in the building. In other words, the building will not be affected structurally by the earthquake as long as its mass is very small.
Now let's add considerable mass at the top of the building and see what is going to happen. When we subject the building to an earthquake motion at the base, the building will not move as one unit as before. There will be a difference in motion between the top of the building and its base. This is similar to what happens to a person in a train when the train moves suddenly. This difference in motion between the base and the top is called the relative displacement, and it is this relative displacement အဲကျွန်တော်ကစက်တွေဘယ်လောက်ကြီးများများဒီ member မှာခံထားတဲ့ force ပေါ့တဲ့ဟာဒီဟာလေးနဲ့ဒီဟာလေးရဲ့ movement နဲ့ဆိုင်တာဒီကောင် movement ဘယ်လောက်များလဲအဲ floor to floor ပေါ့ကျွန်တော်တို့ floor to floor ကြားမှာသူရဲ့ relative displacement ဒီဘယ်လောက်ရှိဒီများရင်ဒီမှာ stress များမှာအဲ stress နဲ့မှာတော့သူဟိုချက်နေနားပါလေကျွန်တော်ကအဓိက floor to floor ပဲကျွန်တော်ကစစ်ကြတာ forces to be generated in the building. In summary, the effect of the earthquake on the structure is mainly dependent on the relative displacement U and not on the displacement of the base D. Therefore, the response of the structure to earthquake is measured by the relative displacement. If we multiply the relative displacement U by the stiffness K, we obtain the shear force V, which is the force used for the design of အဲ့မှာကျွန်တော်တို့က relative displacement နဲ့ stiffness ဆိုတာဒီကျွန်တော်တို့ member ရဲ့တောင့်တင်းမှုပေါ့အဲ့နှစ်ခုမြောက်ရင်သူ့မှာလာတဲ့ခံရတဲ့ shear force အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ shock column ဆိုတာအဲ့ဒါလာဥပမာကျွန်တော်ဒီ floor ရဲပဲအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကဒီဇိုင်းကတိတိရှိရှိဒါရကြီးရဲ့ ratio stiff ဖြစ်လာဆိုရင်အဲ့မှာ force များပဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကဒီရွေးရှားမှုအတူတူပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဂျားမှာကိုထောက်လိုက်ပြီဆိုတော့ထုံးတဲ့တစ်ခုနဲ့ခါမှဖမ်းထောက်လိုက်ဟုတ်လားဆိုတော့ဒီကလည်းတောက်နေဆိုရင်ဒီဟိုရွေးရှားမှုကဟိုဟာယူပေါ့နော်စစ်နက်ကကျွန်တော်ဒီတောက်တဲ့မှုကြောင့်အရွေ့ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါကတူလေးတော့ပူခံစားအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကတူတဲ့တိုင်ကပို့ပြီးတော့အားများခံရတော့ကျွန်တော် shock ကလည်းဆက်လို့ကျွန်တော်နှမျိုးပါဗျာတခုက shock ကလည်းရှိတယ်တခုက soft flow ဖြစ်ပြီးတော့ long column ပြဿနာလည်းရှိနေတယ်အဲ့နှစ်ခုကြားမှာကျွန်တော်တို့တိုင်းကဟိုချိန်ရမှာပေါ့ဒီကကျွန်တော်တို့တုတ်က guideline သတ်မှတ်ထားတဲ့အားတွေကိုcompliant ဖြစ်အောင် design ဆွဲရင်ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုကျွန်တော်တို့ design ဆွဲခဲ့ရတယ်ပုဂ္ဂိုလ်အခြေခံပြီးသတ်မှတ်တဲ့ guideline နဲ့ပဲဝင်အောင်လုပ်တယ်ဆိုရင်ဒါ structure က response အမှန်နဲ့တောင်းနေအောင် If we divide the shear force V by the mass of the building, we obtain the absolute acceleration A. In summary, if we multiply the relative displacement U by the value K over M, or equivalently by the square of the value 2 pi over T, we obtain the absolute acceleration, which is used to measure the response of the earthquake instead of the relative displacement. We prefer to use the acceleration instead of the relative displacement because we can directly obtain the design force by multiplying the acceleration with the mass of the building. In structuralကျွန်တော်တို့ shear force ကဟို multi-linear က mass ပေါ့ mass နဲ့ acceleration ကျွန်တော်တို့ဒါတော့ Newton တော့တိုင်း that is good happy ပေါ့နော် mass နဲ့ acceleration နဲ့ပြောင်းတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်က acceleration များရင်လည်းခံရတဲ့ shear force ကများမယ် mass ဝင်များရင်လည်းဒီကျွန်တော်တို့စောင်းမှလာတဲ့ shear force ကပိုများတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်သိရင်ဥပမာဒီကောင်ကိုဥပမာသွားနေပြီခံနိုင်အောင်ပြင်နေတယ်အခုဆိုကျွန်တော်တို့ live weight တွေတုံးတယ်ဆိုတော့ရေကျဲကဒါမျိုးဖြစ်တာဥပမာကျွန်တော်ကအရင်တော့2020 နဲ့ China လောက်ကြတယ်လောက်ကြအခုစတဲ့စားကြတော့ထဲကိုခက်လာတယ်ဘာဖြစ်လဲကျွန်တော်အပေါ့ဝိတ်ပြန် short အဲ့တော့ဝိတ်ပြန် short လို့ရှိရင်ခုနကပုံနဲ့2020 final နဲ့နီးစပ်လာကျွန်တော်က mass ကိုပဲ short ချတဲ့အတက်ကိုတုံးထားပါတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော် damper ထပ်တုံးတာပေါ့နေရာဆိုဒါမျိုးလေးကျွန်တော်ကဖြစ်စေတာလို့ရတယ် They are mainly interested in the maximum value of the force that occurs in the building. We are not concerned
about the direction of the force or when does it happen. For a single degree of freedom system, the maximum response is mainly dependent on the natural time period of the structure. To demonstrate this fact, we need to draw a graph between the time period t and the maximum absolute acceleration that occurs in the structure. Consider a single degree of freedom building with mass m, and the height of the building is adjusted to produce a natural time period of 0.2 seconds. Now we will subject this building to a specific earthquake, E1. Then we will solve the structure to obtain the maximum acceleration that will occur due to this earthquake, and we will record this. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအောက်က model လေးတစ်ခုပေါ့အဲ့ဒါကိုဒီငလင်း ground motion record ရှိမှာပေါ့အဲ့ဒီ record နဲ့တို့တော့လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအပေါ်ကဒီ structure လေးရဲ့ response ရဲ့ maximum ဖြစ်တဲ့ acceleration ကိုတို့ record လုပ်တာအဲ့ဒါလေးကို plot လုပ်တာ on the graph as shown. Next, we will change the height of the building without changing the mass, so that the time period becomes 0.4 seconds. And we will resolve the problem to obtain the new maximum acceleration. We continue this process by changing the natural time. ကျွန်တော်တို့ဒီစာအုပ်လေးကိုညှိလိုက်ပြီးတော့ဟိုဟာပေါ့ natural ပြီးတော့ကတော့နည်းနည်းများလာတွေ့လာကြပါစိုက်ရတယ်အဲ့ကြတဲ့ကျွန်တော် response ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတာကို record လုပ်ထားပြီးတော့ all မှာကျွန်တော် graph ထုတ်ပါမယ်နော် time period, and each time we solve to find the maximum acceleration to complete the graph as shown. This graph means the natural time period t and the maximum acceleration response is called the response spectrum curve for the earthquake motion E1. If any single degree of freedom building is subjected to the same exact earthquake motion E1, then we can obtain the maximum acceleration that could happen in this building due to this earthquake using this response spectrum curve. Suppose that the natural time period of the building was found to be 0.9 seconds, then we will locate this value on the x-axis, and then we will obtain ခုနကကျွန်တော်တို့ကဒီငလင်းဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့တစ်ခုကိုကျွန်တော်ယူလိုက်တယ်အဲ့ဒီပြီးတော့အစာအုပ်ရဲ့ natural frequency ကို read လုပ်ပြီးတော့ထုတ်လိုက်တယ်ဟို graph ရတယ်အဲ့ generalize graph ဖြစ်သွားတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တုတ်ကသတ်မှတ်ကြဟိုဆရာဆောတော့ပါလို့ဆိုရင်ဒီ data တွေနဲ့ analysis လုပ်ပြီးတော့ substitute ဖြစ်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ထုတ်ပြတာအဲ့ကျွန်တော်တို့ structure ကိုအဲ့ဒါရေး degrade ရှိတယ်ခိုင်တာရှိတယ်ကျွန်တော် structure ကို run လိုက်အဲ့ natural period က finance ရှိတယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ကိုထားလိုက်ပြီးတော့တော့သွားလိုက်ဒီစာအုပ်မှာကျွန်တော်ခံထားတဲ့ shear force ရတယ်အဲ့တော့ဒီ graph ကဟိုအရေးကြီးတယ်ပြီးတော့ဟိုထုတ်တဲ့ဒီ graph ကိုထုတ်တဲ့လူတွေကလည်းပို့ပြီးတော့တောင်းကြည့်အောင်နော်ဒီချာလေးလာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ code တွေရဲ့ဖတ်လာလို့ဆိုတာအချိန်တိုင်းတာတခုတော့ပေးရအောင် corresponding maximum acceleration from the graph as shown. The maximum expected shear force can be computed by multiplying the maximum acceleration by the mass of the building. As stated earlier, the response spectrum curve constructed previously is specific to the earthquake motion E1. If another earthquake E2 is applied, then a different response spectrum curve will be obtained. In order to use the response spectrum curve in the design of the circuit, we must draw the response spectrum curves for all the earthquakes E1, E2, E3, E4, etc. that is expected to happen in that location. And then we can draw an envelope response spectrum that can be used in the design. We call this envelope. ကျွန်တော်တို့ဒီ envelope ကအခုကျွန်တော်တို့ကောက်ကသတ်မှတ်တဲ့ line ဖြစ်မှာပေါ့ curve, the design response spectrum curve, and we call the maximum acceleration the spectral acceleration SA. So how do we obtain the response spectrum curves in practice?
do we need each time to analyze the structure for different earthquakes and find the envelope response spectrum as done earlier? In the majority of cases, we don't need to do that. If we know the location of the building and the type of the soil, we can use one of the national codes, such as ASCE 7 or the Euro code, to draw the design response spectrum curve using simple equations. For example, if we are designing a building in New York City and the building is founded on very dense sand, which is soil type C, ကျွန်တော်တို့ကပိုင်းဆိုရင် finder စီကို PTA ပေါ့နော်ဒီပုံရင်းအောင်ကိုစမ်းခိုင်းတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟို site class ကို define လုပ်ဖို့အတွက်အဲ့ဒီတာတို့တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုသူအဓိကဘက်ကတော့ဒါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က site class ချိန်တော့တာနဲ့အဲ့ graph ကအနှိမ့်မြင့်ဖြစ်သွားတယ်ဒီပေါ်တက်တော့ပြော့တယ်နေတော့ပေါ်တက်တော့ and easily draw the design response spectrum curve using ASCE 7-10 code as follows. First, we use the maps in ကျွန်တော်တို့ MMPC ရလည်းပဲဟို PSC ပေါ့ American Society of Civil Engineering ပေါ့အဲ့ကုတ်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ reference လုပ်ထားတယ်အများစုပေါ့ကျွန်တော်တို့ structure ဆိုရင် 100% ဒါပေမဲ့ခုနက parameter လေးပေါ့ခုနက site ပုံမြင်ပြီးတော့ခုန site class definition တွေဒီ graph တွေကတော့ဒီက data ရှိသလောက်နဲ့ဟိုမှာ ASC မှာရှိပြီးသားတဲ့ကြားကိုချိန်ကြည့်တော့ထည့်ရတယ်နော်ကျွန်တော် code to find the earthquake parameters for New York City, which are the short period parameter, SS, the 1 second parameter, S1, and the long transition period, TL. Then we use these values along with the soil type to obtain the parameters FA and FV from the tables in the code. Finally, we use obtained values to calculate two response parameters, SDS and SD1, and two time periods, TS and T0. The five obtained values, SDS, SD1, T0, TS, and TL, can be used to draw the response spectrum curve with the time period T on the x-axis and the spectral acceleration SA on the y-axis, as shown. So now that we have drawn the design response spectrum curve, how can we use it to evaluate the design earthquake force? Let us look at a design example using ASCE 7-10. The following one-story single degree of freedom building is located in New York City and founded on very dense sand, so we can use the response spectrum curve drawn in the previous step. The building consists of ordinary concrete moment frames, so the response factor R will be equal to 3 according to the code. R is a factor used to convert the elastic response of the building to an equivalent inelastic response and depends mainly on the ductility of the structural system. The weight of the building is 1900 kilonewton, so the mass is evaluated to be 194 kilonewton direction, corresponding spectral acceleration SA, which was found to be ကျွန်တော်တို့ဒီ structure လေးရဲ့ single story ရဲ့ neutral field ကိုကျွန်တော်ရပြီဒီ graph ပေါ်မှာကျွန်တော်ထောက်လိုက်တယ်ပြီးရင်ဟိုဘက်ကိုပို့လိုက်တယ်ဆိုရင်သူ့မှာထွက်မဲ့ share force ကိုကျွန်တော်ကရ 124 G ပေါ့ G ကတော့ဘာဆိုရလဲ 0.124 G. G is the acceleration of gravity. To evaluate the earthquake force in the x direction, we multiply SA by the mass M to find the elastic response. Then we divide by the factor R. ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့ force ကိုကြည့်လိုက်ကျွန်တော်ကဒီ mass ကိုကြည့်ရပါတော့ကျွန်တော်အကွင့်မှာဆိုရင်အများကဒီ download တွေပေါ်မှာ download တွေရဲ့ဟိုပေါ့ download ပေါ်မှာပဲ percentage ကကျွန်တော်တွက်နေတာကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ 0.4 0.2 ညာတဲ့ body ကမ္ဘာဆရာနဲ့ affect ဖြစ်တယ်
အဲ့ကျတော့ကျွန်တော် live တွေကျတော့ထည့်လာတယ်ဟို recommendation တွေကတော့ချိုးပါလေနောက်ပိုင်းကတော့နည်းနည်း percentage တစ်ခုတော့ရှိရတဲ့နည်းနည်းတူလာဟိုချိုးရှင်းတော့ဆိုရင် live ကဟိုဒီ upgrade recommendation တွေမှာထည့်မစင်စားကြဒီ live ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုကြတယ်ငွေလုပ်တဲ့ချိန်မှာကျွန်တော် live ဖြစ်တဲ့ material တွေက movement ဖြစ်နေတယ် movement ဖြစ်နေတော့ဟိုငလင်ထဲမှာထပ်တိုးပြီးတော့ effect တိတ်မရှိဘူးပေါ့အဲ့တော့ဟိုချိုးကျွန်တော် design ဆွဲလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပြဿနာတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့မရေကန်တွေပါလေပေါ့ရေကန်တွေပါလေဆိုရင်ကျွန်တော်ကချိုးက concept ကဟိုရေကဟိုကျွန်တော်တက်လိုက်ကျွန်တော်ရေကန်နဲ့ဖြည့်လိုက်ကြော့သွားလိုက်ဆိုတော့ချိုးကဒါကို light လုပ်နေတယ်ယူဆပြီးတော့ဆွဲကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုရင်ကျွန်တော်ကနည်းနည်းလေး view set အနေနဲ့များတယ်ဟိုဘာလို့လဲဆိုတော့ဟိုတကယ်ရေရဲ့ weight ကဒီ structure ပေါ်မှာ effect ကရှိတာရှိတဲ့ကျွန်တော်က download ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် recommendation ထဲမှာဒီ force ထဲမှာ 0.4% 40% အဲ့ဒါပါသွားမှာပါနော် recommendation တွဲပြီးတော့ line လုပ်တဲ့ကိုက line လုပ်တဲ့ထည့်ခဲ့ရင်တော့ကျွန်တော် upgrade recommendation တော့ပါမလာတော့ပါမလာတဲ့ချိန်မှာ analyze လည်းဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့ဟိုရေကန်ကကျွန်တော်တို့ဟို online မှာ animation တွေမှာပါတယ်ရေကန်ကဟို temper အနေနဲ့အသုံးချတဲ့သူရတယ်ဆိုတော့ animation တွေလည်းရှိရပါတော့ဒါပေမဲ့ဒါတော့ရကောင်းလိုက်ရတယ်ဟိုသူ့ရဲ့ behavior ဟိုမှာကျွန်တော်အစာအုပ်ကဝယ်ရွှေ့ရင်ရေကဒီဘက်မှာကျန်နေတာအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် temper action ဒီဝင်လာပဲကျွန်တော်တို့ Taiwan 101ရဲ့ဒီ temper အလုံးလို့ပေါ့ဟိုเนี่ยဆရာပြောလို့ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်ကြီးလို့ပဲစောစောကတော့ဒီကောင် mask ကနေဆွဲထားတဲ့အတွက်ဟိုဘက် training တော့မကြည့်တော့သူကောင်တာအမြဲတမ်းဖြစ်အရေးကန်မှာလည်းအဲ့ဒီဘက်ကမရှိဘူးပေါ့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတခြားလုံးပါရကျွန်တော်တမန်ရေကန်ကအဲ့ဒီဘက်ရောက်သွားတာဘယ်လိုလဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ရေကန်တွေကဟိုအလဲတက်တဲ့မှာရှိချင်မှရှိပါတယ်အစုံဖက်ရောက်သွားပြီဆိုရင်ပုံစိုးသေးအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ structure တွေအထိများရရတယ်တော့ဘယ်ညာတဲ့ချမ်းသာတဲ့တဲ့ပုံထီရတယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။မှာကျွန်တော်တို့ဒီကရှိတဲ့ချမ်းသာတိုင်လေးပုံထီရတိုင်လေးကျိုးတာဒါမျိုးတွေဖြစ်တာပေါ့နော်။အဲ့တော့ကျွန်တော် design assumption လုပ်တဲ့အခါမှာဒါလေးလေ view set မှာပေါ့နော်။မှာမတိတိုင်းလိုက်လို့တဲ့တစ်ခါထည့် run ပေါ့။ဒါလို့တဲ့တစ်ခါထည့် run ပေါ့နော်။အဲ့ဒါတော့ကောက်ဖြစ်သွား Converted to the inelastic response. Finally, we multiply by the importance factor I to account for the building importance. The final result was found to be 79 kilonewton. We repeat the same procedure for the y direction. The spectral earthquake design force was found to be 122 kil. ကျွန်တော်က frequency ဟဲ့ကွာတော့ပြီးတော့ x direction တမျိုး y direction တမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့အောက်က base ကဒီ y direction မှာ factor တစ်ခုထွက်တာအားလာ direction မှာ factor တစ်ခုထွက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ငါနေအောက်က base ကဒါလည်း x y ကမတူတဲ့ကိုကျွန်တော်ထွက်လာတယ်ကျွန်တော် analyze လုပ်လိုက်အဲ့သူရဲ့ neutral period က x 2 y 2မတူရင်လည်းအောက်ကထွက်တဲ့ base ကတူပါမဟုတ်ဘူး Kilonewton in the y direction. A final requirement of the ASCE 7-10. ဒါလေးကိုကြည့်လိုက်ရဒီလားဒီကောင်ကဟို x direction မှာ dominant force တစ်ခုပေါ့နော် y direction မှာ dominant force တစ်ခုဖြစ်သွားမှာဒါကတော့ကျွန်တော်က equivalent ဟို static ပုံစံပြောင်းမယ်နော်ဒီ response pattern graph ကနေကြည့်ပြီးတော့ 10 code is to calibrate the results obtained using the response spectrum analysis with that obtained using the equivalent lateral force method. The equivalent method produced a design earthquake force of 140 kilonewton in both the x and y directions. According to the code, the spectral force should be at least 85% of that obtained using the equivalent lateral force method. So the minimum earthquake force ဒီကျွန်တော်တို့ဒါလေးရတော့ကျွန်တော်တို့ကုတ်ပေါ်ကိုတင်ပြီးတော့ပြောင်းလဲရှိတယ် should be 119 kilonewton. The final design seismic force using the response spectrum analysis will be 119 kilonewton in the x direction and 122 kilonewton in the y direction.
In this lecture, we have shown how to design a single-story, single degree of freedom building using the response spectrum method. But what about a multi-story building? A multi-story building is a multi-degree of freedom structure that have more than one natural time period in each direction. A 3 stories building, for example, have at least 3 natural time periods in each direction. Therefore, the response of this building to earthquake motion will be a complex combination of responses. God willing, the seismic design of multi-story buildings using response spectrum analysis will be explained in a separate lecture. ဒီကတော့နာကကျွန်တော်တို့ single degree of freedom တစ်ချက်ပဲကျွန်တော်တို့တွေ့ရကျွန်တော်လည်းရိုးရှင်းတာပေါ့။တောင်းတက်ဖြစ်သွားပြီးမုတ်ရှိတ်တွေကလည်းများလာပြီဆိုရင်တစ်ချက်ကတော့တော်တော်လေးကျန်နေလာပေါ့နော်။ နောက် simple final model metric system နဲ့ကျွန်တော်တွေ့တာ။ကျွန်တော်ကျောင်းမှာဆိုရင်လည်းသင်ရတယ်။၃တက်လောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကောင်းကြိုက်တယ်။ခါလေးဆိုင်ပြီးတွေ့နေရတယ်။အဲ့တော့အထက်များတယ်ကျွန်တော်ကတော့အခုကတော့ software ရှိလို့ဒါအလွယ်သုံးလိုက်တာ။အဲ့အကျန်းလေးကတော့ခုနက natural frequency တည်ရယ် project များလာတယ်အောက်ကကျွန်တော် manually နဲ့စစ်ဖို့တော့အောက်က base year ပေါ့အောက်ထဲမှာကျွန်တော် design လုပ်ရတယ်ဆိုရင်အောက်က base year ဘယ်လောက်ထွက်လာလဲ percentage ဘယ်လောက်ပေါ်ဝေးရဘယ်လောက်ကြာခိုင်ထွက်လဲဒါလေးတော့ကျွန်တော်ကအကျန်းလေးတော့စစ်ဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်ဟို software ကထွက်လာတယ်ဒီလိုပဲကျွန်တော်သုံးနေရတယ်အဲ့ကျွန်တော်ကခုနက isolator တွေတို့ခုနကကျွန်တော်တို့ jammer တွေတို့အပစ်ကို short ချရတာကျွန်တော် static နဲ့တွက်လို့မရဘူး dynamic နဲ့တွက်ပါအဲ့ရဲ့ effect ကိုကျွန်တော်ကတွက်ချက်လို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကျွန်တော် dynamic analysis လုပ်မှာပေါ့အခုလည်းကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးတော်တော်က dynamic analysis ကိုတောင်းနေပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ဒီ3-4 လောက်ကတော့ကျန်တဲ့ dynamic RAM ဒါတော့ဒီ isolator ကို installation လုပ်တဲ့ပုံစံပေါ့ပြီးတော့ခက်ခဲပုံပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီအောက်မှာကျွန်တော်တို့ short တန်ချီထားမယ်ချီပြီးရင်ဒီလာထိုင်ပေါ့ဒါပြီးဒီပုံမှာလာပြီးတော့တိုင်ပြန်ဆက်ပြီးတော့လောင်းဒါတော့ isolator ပေါ့ isolator နဲ့ကျွန်တော်ဘာတစ်ခုခက်ခဲရှိလဲကြိုပြီးတော့ဇိုင်းလို့ကြိုမာထားပါကျွန်တော်ဒီစိတ်ရောက်တဲ့ကျွန်တော်ဒီစိတ်ရောက်ပါတယ်ဟုတ်ရင်ကျွန်တော်ဒါကိုစောင့်ပါအဲ့သူကဒါသူတို့ဒီမှာတော့250 grand လေးဟိုနဲ့ဆရာကြီးတို့ကတော့25နဲ့ဒါ brand ပေါ်လည်းမူတည်